heddiw dwi'n eisiau i addangos sut i ddefnyddio yr offeren hwn, sef yr tociydd glaswellt yn effeithiol. Mae'n angen rhaid ychydig o grefft i ysgoi y trafethion yn ei ddefnyddio fe. Ar gyfer hyn mae gyda ni ambell o'r elfennau sydd yn angen i fod yn wybodus ynglyn at nhw. Yn gyntaf, mae angen i ni i gwybod sut i tynnhau topyn yn uchod i'r wifrennau, ac wedyn mae'n angen i ni i gwybod sut i ddefnyddio yr tociydd pan mae'n yn tocio y glaswellt yn effeithiol. Felly, yn gyntaf, ynglyn â'r topyn, mae angen i ni i sicrhau y topyn hwn yn tin. Sut i wneud hyn? Felly, dwi'n mynd i arddangos nawr gyda'r gwifrennau yn eisoes yno fe, i mewn yn y tocyn. Felly, dwi'n mynd i ddefnyddio yr un reffernau neu llinellau plastig fan yma gyda'r trwchster o'r 3mm. Dyma fe ar y pecyn. Ac dwi'n canfod mae hyn y mwyaf defnyddiol i cwblhau mwyafrif o gorchwilion o gwmpas yr ardd. Yn ytrach nag dim ond i canolbwyntio ar y glaswellt os ydyn eisiau i dacluso'r hwynennau eraill hefyd. Enghraifft ar llwybrau neu ar y palmant, mae'n hyn yn defnyddiol hefyd. Gyda'r trwchster o'r tair milimetr yn y diametr. Felly, dyma'r reffernau plastig wedi ei lysod ar ei seddau fel o'r blaen, ac nawr mae'n angen i mi i adfer yr topyn i mewn i'w safle fel o'r blaen, ac wedyn i troi yn y cyfeiriad yn gwrthwynebu i'r cyfeiriad cloch fel hyn, ac wedyn i tynnhau hyn. Dyna y beth sydd yn bwysig i cadw y gwefrau i mewn yn ei seddau yw i defnyddio y gyrrwr toiach hoel i mewn yn y twll alwelod, ac wedyn i cadw y pen hyn yn sefyll, ac wedyn i troi topyn gyda'r allwedd yn y cyfeiriad yn gwrth cloch fel hyn, i tynnhau cyn dyned a phosib. Dyna'r cyfrinach i osgoi yr gwefrynau i hedfan allan o'i seddau pan ydyn yn tocio, yn gynnol y tocio o'r glaswellt. Felly, dwi'n meddwl mae hyn yn digon tyn ar gyfer nawr. Felly, os ydyn yn ganfod y mae'r allwedd hex yn cael ei glenwyd i mewn yn y topyn, ydyn yn gallu defnyddio y morthwyl i cnocio fe allan. Achos mae'n hynod o tyn i mewn yn y topyn yn eisoes. Felly dyma'r ar flaen, mae'r hwn yr armbarth sydd yn agosach i'r tŷ, ac felly os ydyn ni'n mynd i'r armbarth sydd yn agosach i'r heol, mae gyda ni coed afal fan yma sydd yn dal am blaguro. Felly, ynglyn â'r tociad o glaswellt, dwi'n gwybod mae'r glaswellt yn tyfu yn araf ar y tŷ flaen fan yma. Felly, dwi'n meddwl mae'n angen i mi yn gyntaf i canolbwyntio ar y rhanbarth sydd yn agosach i'r tŷ, hwn fan yma, achos mae'n tyfu yn rhithrol trwy'r misoedd yn y haf. Unwaith eto i bylchgynnu y pylchgen i mewn yn y hosanyn.
yn cynliadur. Ac wedyn, ynglyn â crefft i defnyddio y tociydd hwn, dwi'n meddwl mae'r gregus fan yma sydd yn pwysig, achos mae hwn yn dwyn yr pwyster o'r periant, achos nid ydy'r periant yn ysgyfern iawn, felly os ydym ni'n gallu defnyddio y gregus, mae hwn yn cymyddio i lleihau y gwaith. Ac wedyn, beth dwi'n yn gwneud nawr yw i osod y pen o'r tociydd uwchben y brig o glaswellt fel hyn.
Felly gyda'r trwchster o'r reffenau plastig, rydyn gallu ail-ddefnyddio nhw ar gyfer yr coeden fel yr un fan yma ac hefyd llwynau. Felly, os ydyn ni yn y ganol o Tokyo, beth sy'n bwysig i gofio yw pan ydyn ni'n dechrau i demlo reffenau yn cael eu cymryd gyda'r planhigion, mae angen i ni i ryddhau pŵr rhag ofyn ei cael ei clybwyd ac wedyn yn tynnu reffenau mas oddi o'r topyn. Fel hyn, mae angen i ryddhau yn uniongyrchol yr pŵer. Felly, dyma'r canlyniad ar ôl y deiti 10 munud. Fan yma yn yr ardd flaen, dwi'n mynd i adael hwn ar gyfer nawr oherwydd dwi'n eisiau glaswellt i tyfu yn trwchus. Achos gyda'r rhan bach hwn, mae'n tueddu i fod yn sych gyda'r dŵr yn llifo i lawr, ac felly mae'r glaswellt fan yma yn tyfu yn gymharol yn arafach.